Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini akan dibacakan kisah syahid sesaat setelah mengucapkan syahadat. Namun sebelum masuk ke inti videonya, jika berkenan, silakan subscribe channel Kisah Waliullah, like, komen dan share berikut kisahnya. Suatu ketika tatkala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang bersiap di medan perang Uhud, tiba-tiba terjadi hal yang tidak terduga. Seorang lelaki yang bernama Ammar bin Thabit telah datang menemui baginda Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia rupanya ingin masuk Islam dan akan ikut perang bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ammar ini berasal dari Bani Asyhali. Sekalian kaumnya ketika itu sudah Islam setelah tokoh yang terkenal Sa'ad bin Mu'az memeluk Islam. Tetapi Ammar ini enggan mengikut kaumnya yang ramai itu. Keangkuhan jahiliyah menonjol dalam jiwanya, walaupun dia orang baik dalam pergaulan. Waktu kaumnya menyerunya kepada Islam, ia menjawab, "Kalau aku tahu kebenaran yang aku kemukakan itu, sudah pasti aku tidak akan mengikutnya." Demikian angkuhnya Ammar. Kaum muslimin di Madinah pun mengetahui bagaimana keanehan Ammar di tengah-tengah kaumnya yang sudah memeluk Islam. Ia terasing sendirian, hatinya sudah tertutup untuk menerima cahaya Islam yang terang benderang. Kini dalam saat orang bersiap-siap akan maju ke medan perang, dia segera menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan dirinya akan masuk Islam, malah akan ikut berperang bersama angkatan perang di bawah pimpinan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pedangnya yang tajam ikut dibawanya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyambut kedatangan Ammar dengan sangat gembira. Tambah pula rela akan maju bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi orang ramai tidak mengetahui peristiwa aneh ini kerana masing-masing sibuk menyiapkan bekalan peperangan. Di kalangan kaumnya juga tidak ramai mengetahui keislamannya. Bagaimana Ammar maju sebagai mujahid di medan peperangan. Dalam perang Uhud yang hebat itu, Ammar memperlihatkan keberaniannya yang luar biasa. Malah berkali-kali pedang musuh mengenai dirinya, tidak dipedulikannya. Bahkan dia terus maju sampai saatnya dia jatuh pingsan. "Untuk apa ikut kemari ya Ammar?" Demikian tanya orang yang heran melihatnya, sebab mereka berfikir dia masih musyrik. Mereka kira Ammar ini masih belum Islam, lalu mengikut saja pada orang ramai. Dalam keadaan antara hidup dan mati itu, Ammar lalu berkata, "Aku sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya, lalu aku siapkan pedangku dan maju ke medan perang. Allah Subhanahu wa Ta'ala takkan memberikan syahidah padaku dalam waktu yang tidak lama lagi." Ammar meninggal. Rohnya menghadap ke hadrat ilahi sebagai pahlawan syahid. Waktu hal ini diketahui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka baginda Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda, "Ammar itu nanti akan berada dalam syurga." Dan kaum muslimin pun mengetahui akhir hayat Ammar dengan penuh takjub, sebab di luar dugaan mereka. Malah Abu Hurairah sahabat yang banyak mengetahui hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Kaum muslimin, coba kamu kemukakan kepadaku seorang yang masuk syurga sedang dia tidak pernah bersyarat sekalipun juga terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kamu tidak tahu orangnya," kata Abu Hurairah lagi. Lalu ia pun menyambung, ujarnya, "Maka baiklah aku beritahukan. Skin dia Ammar bin Thabit." Demikianlah kisah seorang yang ajaib masuk syurga demikian indahnya. Ia tidak pernah solat, puasa dan lain-lainnya seperti para sahabat yang lain, sebab dia belum memeluk Islam. Tiba-tiba melihat persiapan yang hebat itu, hatinya tergerak memeluk Islam sehingga ia menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ia menjadi Muslim, lalu maju ke medan perang sebagai mujahid yang berani. Akhirnya tewas dia dengan mendapat syahadat, itu pengakuan sebagai orang yang syahid. Mati membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di medan perang. Maka syurgalah tempat bagi orang yang memiliki julukan syahid. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjamin syurga bagi orang seperti Ammar ini. Hikmah yang kita dapat dari cerita ini: pendirian yang kokoh dan keyakinan berjihad di jalannya.
Semoga kisah ini menjadi pembelajaran yang berharga. Untuk diri kita ini sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.